Good evening, dear brothers and sisters in Christ. Please stand for the opening hymn for our novena to Saint Jude Thaddeus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom make our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved master into the hands of his enemies has caused you to be forgotten by many. But the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession.
Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you, God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Pamibit na po niya to ang Oratio Imperata. Pamibit laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang sa mga puso sa pagpapasalamat. Hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai imin nasabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya namamate an mina an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ng labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mga namomutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Ngunyan po aldaw ni Nuwebes sa ikapitong semana nin pagkabuhay liwat. Ang satuya pong mga intensyones, iyo ang mga minasunod. Pasasalamat, dolot kan Gesmundo family, dolot ni J. Arliana and family, Georgina B. Destura, Orense and Arandia family, Legson family, Bernadette Sabater, Grace and Mirandilia, for passing the board exam of Beryl Baloloy, dolot ni Brian Ray Baloloy and family. Mga special na intensyon for safe travel, dolot ni Felo Vendino and family. For Paula James, successful CPALE board exam, dolot kan Monte family. For continuous healing of May Joanne and Milagros Gesmundo, dolot kan Gesmundo family. For passing the board exam, dolot ni Isaiah Kaibigan. Dolot
ay to pass the May 2026 CPALE Dolot kan Bicol College students. For safe delivery of Melissa Obal, Dolot ni Melissa Loriaga Obal. To pass the May 2026 CPALE, Dolot ni Jerry C. Gubat. Special na intensyon, Dolot kan Ledson family. For complete healing of Graciel Altea, Dolot kan Tugelida and Napili family. Special na intensyon, Dolot man ni Michael Tugelida and family. Para sa kapahingaloan kang mga minasunod na kalag, para kay Manuel and Araceli, Dolot kan Musa siblings. Para kay Maricel, Fe, and Vicente, Dolot kan Sardenias family. Para kay Quirino Sr., Celso Felix, Carlos, asin Charles Nico, Dolot kan Castelo family. Kay Lolita Joscoro, asin Salvador, Dolot kan Morota family. Death anniversary of Mylene, Dolot ni Mark Bersola. Death anniversary of Mylene, Dolot ni Domingo Bersola. Para sa kalag ni Dionisio Delia Sabas, Dolot ni Melissa Loriaga Obal. Kay Hospicio Nestor, Dolot ni Nida Baldo and family. And for All Souls, Dolot kan Legson family.
Banwaan nin Diyos, matindog na po ang gabos asin sarabay natong awiton, an awit sa pagpuon. Ang Diyos amang langit mo, umaunawin ng kakulangan, Diyos na kaawaan. Irukya sa ilog na kinawan, ng Diyos na kaawaan, ng Diyos na Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. tiripon kita dahil kan sa tuyang debosyon, kisan Judas Tadeo, yaon po kita sa mga panghuring aldaw kan Easter season. An mensahe kan ultimong simanang ini, na an mahal na Diyos, pigsusubol kita, sinusugo sa kapuruhan kan daga, tanganing iharubay an marhay na bareta. Pero bago kaiyan, tinitipon kita, tanganing magkasararo, magin buronyog. Ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsul, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan maherak ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo maherak ka. Kristo maherak ka. Ika na nagtutukaw sa tuukan Ama sa pagsurog sa mo, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan maherak ka. Maherak man lugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, naan sa imong espiritu, magpabulos sa muya sa makusog na paagi kan mga espiritual na balaog. Tanganing, matauan kami kan isip na makapaggaya-gaya sa imo, asin magkanigong gibuhon kaming andam sa imong kabutan. Huli kay Yesu Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki na kaiba mong nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramo. Himateon po niya to an enot na babasahon. Ginono sa mga gibo kan mga apostoles. Kan masunod na aldaw, buot maaraman kan komandante kung ano talaga ang sumbong kan mga Hudiyo. Kaya, pinahubadan si Pablo, nagbuot na magkatiripon ang mga puonin kapadian, asin ang bilog na sanggunian, dangan dinara si Pablo sa atubang ninda. Aram ni Pablo nakabanga sa inda mga Pariseo, asin kabanga mga Saduceo. Kaya sa tahaw kan sanggunian nagkurahaw. Mga tugang, ako Pariseo, aki nin mga Pariseo. Ako ngunyan hinuhukuman dahil sa sakong paglaom naan mga gadan mabubuhay liwat. Pakasabi niya kaini, nagpasuruhay-suhay ang mga Pariseo, asin mga Saduceo. Ang sanggunian na banga, hulita para sa mga Saduceo, daing pagkabuhay liwat, daing mga anghel, daing mga espirito, mantang ini gabos, tinutubod kan mga Pariseo. Nagkaigwanin dakulang karibokan, nagkapirang mga eskriba sa partido kan mga Pariseo, nagtindog asin nagsabi sa makusog na tingog. Daig kaming nako ang kasaalan sa tawong ini. Ano kung kinaulay siya nin sarong espirito o sarong anghel? Nagnganaan si inang pag-iriwal, natakot ang komandante sa tibaad na runuton ninda si Pablo.
Kaya inapod ang mga soldados na bumaba, kuhaon siya asin darahon sa kwartel. Masunod na banggi, ang kagurang na nagpahiling ki Pablo asin nagsabi, "Pakusugaan sa imong buot, ika nagsaksi sako sa Jerusalem, masaksi ka man sako sa Roma." Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. "Pangatamana ako, O Diyos, ika ang sakong linalaoman. Pangatama na ako, O Diyos, ikaan sa kong linalaoman. Ampuna ako, O Diyos, tasa sa imo ako napaalaw. Masabi ako, ika ang sakong kagurangnan, ika kagurangnan, ang sakong kahirasan, asin sakong kalis, ika ang magpapadanay kan sakong pamana." Pangatama na ako, O Diyos, ikaan sa kong linalaoman. Inuomaw ko ang kagurangnan na naghahatol sako, minsan sa banggi tinutukdoan ang sakong puso, danay kong ginigirumdom ang kagurangnan, kun siya nasa too ko, daini makapurisaw sako. Pangatama na ako, O Diyos, ikaan sa kong linalaoman. Itukdo mo sako ang dalanin buhay, yaon sa atubang mo ang bilog kong kaugmahan, ang kagayagayahan makuko ako sa tuo mo sagkod paman. Pangatama na ako, O Diyos, ikaan sa kong linalaoman. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Nagalaw ako sa kagurangan, nasasari sa sariyang tataramon. Alleluia, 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 alleluia. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagtingkalag sa langit asin namibi. Bako sanang an mga parasunod ko an sakong ipinapamibi. Ipinapamibi ko man an mga matubod sa imo, hulikan sa indang tataramon. Nagabos magkasararo, siring na ika uyas ako, asin ako yaon sa imo. Nasindaman magin siring sa tuya, tanganing an kinaban magtubod na ako sinugo mo. Itinao ko sa indaan kamurawayan na itinao mo sako, nasinda magkasararo siring sa tuya. Ako sa inda, asin ika sa kuya. Tanganing magkaburonyog sa pagkasararo. Makaaram an kinaban na ako sinugo mo, asin sinda namutan mo siring kan pagkamuot mo sa kuya. Ama, sinda itinao mo sa kuya, buot ko na kunhain ako, yaon man sinda kaiba ko. Nganing mahiling nindaan sa kung kamurawayan na itinao mo sa kuya, hulitan namutan mo ako bago linalang an kinaban. Maugayon na ama, dai ka namidbid kan kinaban, namidbid ta ka, hasinan mga ini nakamidbid na ako, sinugo mo. Ipinamidbid ko an sa imong ngaran sa inda, asin sa kuyang ipinapamidbid. Tanganing an pagkamuot mo sa kuya, mapasa inda, asin ako man, mapasa inda. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. We want happy relationships. We want satisfying communities. Kaya saro sa mga problema kan tawo an division. Habutanin pagkabaranga.
pamilyang baranga, parokyang baranga, barangay na baranga, Pilipinas na baranga. Division is caused by anger, by pride, misunderstanding. Dai na naghihinguan na magkasinabutan. Parehas kan mga pamilya na nakaistar sa parehong atop, pero dai nagtitiriknuhan. Parehas kan mga mag-agum na pirming magkaibahan sa harong, pero dai nang init nin pag-ibahan. May mga magturugang na haluyon ng panahon, dai nagbabati-bati. Friendships at school, at work, na rinaraot dahil kan pride, dahil kan dai pagkasinabutan, o mga tataramon na naitaram, pero dai pinag-isipan. Ang sa tuya pong kagurangnan, igwa kaining pamibi. Nadangog taan prayer digdi sa gospel. Ang apod ta po digdi sa gospel passage na ini is the priestly prayer of Jesus. Pinuunan ta ining basahon kasuhapon. This is what we read now is a continuation of a long prayer. Kaso arin ini sinabi ni Jesus sa Last Supper. Habang yaraon sinda duman tiripon kaibas sa iyang 12 apostles, Jesus was praying out loud. Kaya nadangog na isurat ninda ini. And in that prayer, sisay ang pinapangadji ni Jesus. Kita. Jesus was praying for us. And what for? Saro lang po ang summary. The summary of the prayer of Jesus for all of us is this. Unity. Magkasararo. Nata. Dahil aram ni Jesus, napakatapos siyang ipako sa krus, magkakawatak-watak ang mga disipulo niya. Paano magkakatarakot? Baka sindaman madamay, baad sindaman ipako sa krus. Aram niya na maski pagbaba kan Espiritu Santo, which we call Pentecost, and we will celebrate that this coming Sunday, even after Pentecost, He knows na ang mga disipulo niya magkakawatak-watak sa bilog na kinakban, asin kadakol kan mga daipagkasinarabutan. And so, the prayer of Jesus for all of us was unity. Sabi niya, Father, may they be one. May they be one. Magilugod sindang unified, burunyog, nagkakasararo. Harampo nindo ang mga Kristiyano, puun pa kay itong panahon, siging iriwal. Kung ngunya na panahon ta, kita, sige man ang disagreement, kaidto pa po, arog na kaiyan ang followers ni Jesus. One example is in the first reading. One day, St. Paul was in front of the Sanhedrin. An apod po dyan, sanggunian, konseho kan mga Hudiyo. They were there and St. Paul was being tried. And he explained, sabi niya, I am a Pharisee. Nagtutubod ako sa resurrection. Ngunyan, ang members po kan council, igwang Pharisee, igwang Sadducee. Mga subgroups po ini kan Jewish religion. Parehas na nagtutubod sa Diyos, pero magkakaiba nin teachings. Ang mga Pariseyo po, tubod sa pagkabuhay liwat. Ang mga Sadduceo, day nagtutubod kaiyan. Kaya, kan sinabi ni San Pablo na ako nagtutubod sa pagkabuhay liwat, ay tanag-iriwal sa mga yaon sa council. And St. Paul was in the middle. Even now, Christians are like this. Across time, paglipas po kan panahon, ang mga Kristiyano sa bilog na kinakban, siging iriwal. Si Kristo ba? Tunay na Diyos? Tunay na tao? 50% na Diyos? 50% na tao? O fully God? Fully human? Ano ba ang Diyos? 3 o 1? Kadakol na mga issue that over the centuries, pigsettle kan mga Kristiyano. Kaya ang goal kan pagiging Christian is to be unified. Pag nagpapahayag po baga kita kan Catholic faith, we say that the church is one, holy, Catholic, and apostolic. Importante so first adjective, one. Kaya dawa sa inka po sa kinakban na magsusog,
Pag nakahiling ka nin Catholic Church, parehas po yan. Dumuman ka sa sarong nasyon, magsimba ka, dawa iba ang language, maiintindihan mo ang misa dahil saro lang ang liturgy. Dawa sa ka magduman, pag nahiling mo ang bado kan padi, parehas, uniform. One, saro sana ang itsura, saro sana ang mga babasahon, ang kredo, ang pagtubod. Kaya lakop kita sa bilog na kinaban, one. And what unites us is the Holy Spirit. Inako ta sa bunyag, inako ta sa kumpil. Pero dahil po sinabi na dahil kita malaya na magkaigwanin pagkakaiba-iba. Kundi, dawa magkakaiba-iba, tataong magsabot, tataong magpatawad. Ano ngunyan ang imbitasyon sa satuya? After reading today's Gospels, Gospel and first reading, what is the message or invitation for us? Na kita maging sources of unity. Hindi po pwede na ang isang Kristiyano ay divisive. Ikaw ang sanhi ng pagkakahati-hati at pagkakawatak-watak para pakiiwal, ikaan pirming kausanin pagkabaranga sa laog kan harong, malaniton kang magtaram, pigchichismis mo so kapwa mo, o kaya pinag-iiwal-iwal mo ang mga tao. A good Catholic should be a source of unity. Ika ang nagbuburunyog kan pamilya nindo, ika ang kausa kan pagkasararo sa trabaho nindo, you are a source of unity, not division. Iyo ini ang pangajita mo niya na aldaw. Tabangan lugod kita kan Espiritu Santo na maging mga peacemaker. Mabuot, masinabot, mapagpatawad. Dai nagbabanga kan kapwa, kundi nagtitipon. Dahil dai po kita maisusubol kan Espiritu after Pentecost to go out and preach. Kung kita ngo na, bakong burunyog. Hagadon ta sa Dios ang pagkaburunyog sa laog kan sa tong harong asin kung sa inman kita isubol kan Dios. Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, akoon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan nakikimaherak kami, na magkanigong pakabanalon mo ining mga atang, asin hulitaan sakripisyo kan espiritual na ostya inako na, kami mismo, gibuhon mong daing sagkod na atang para sa imo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso. initaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Pagkabuhay niya liwat, nagpahiling siyang hayag sa gabos niyang disipulos,
Ating asin mantang sinda nagmamasid, itinaas siya sa langit. Tanganing gibuhon kaming makahiras sa iyang pagkadiyos. Kaya sa labilabing kaugmahan kan Paskwa, nag-aawit kami kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Ang kagurangan, Diyos imamangko. Ang langit asin daga, manungkan sa imo kamurawayan. Hosana, hosana sa kaitaasan. Hosana, hosana sa kaitaasan. Panagan ang ilaligid sa ngaran kang kagurangan. Hosana, hosana sa kaitaasan. Hosana, hosana sa kaitaasan. Hosana, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ika ng God an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya, sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuas siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinao sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Ginumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa, si Leon, ang sa mong Obispo, si Joel, asinan gabus na klero. Siring man, girong dumasa sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asing an gabos na mga gadan. Dangan, ako asing da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na sinda San Pedro asin San Pablo, San Judas Tadeo sa muyang patron, gabus na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya,
Sa imo Dios amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita sa mga tataramo na itinukdo asin itinugon kan kagurangnan. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ng siring sa langit. Ang samong kakanon sa arwal daw, itaom sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa marao. Hagawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maagindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulitas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, hansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Naghihinguwang magkaburunyog, magpatinarauhan po kitanin katuninongan. Uya si Yesu Kristo, ang ginigikanan kan sa tuyang pagkaburunyog. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko
na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa paman sa kaibahan mo. Amen. Jesus nakagurang na ikan sa uyang paglaon, ikan kakanon sa langit gikan, pagkakanak kami kagurang na ikan tinapay na banal, bilaang para sa mga kapos, ikan harap na banal, hindi na sa mga kapos, inumanin Jesus nakagurang na ikan nagparang kadikloman, iripunon niya banal mong banwan sa bangkete ni Pagamo. Ikan tinapay na banal, pinaa para sa mga kapos, ikan harap na banal, hindi na sa mga kapos, inumanin buhay. Please kneel for the prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sick, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you who have always helped those who come to you with confidence, we pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamibi kita.
kagurangnan namimibi kami, naan mga misteryong inako, magpapusog sa mo sa pakasabot, asin magbalik sa mo sa pakinabang kaini, tanganing magkanigo kaming makaabot sa mga espiritual na balaog. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw Matukaw po para sa nagkapirang announcement. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantenir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa kan nakaaging Huwebes, nag-abot po sa 22,819 pesos as in 75 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras nin misa, nag-abot po sa 5,077 pesos as in 25 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 7,361 pesos as in 25 centavos. Sa Domingo, Mayo 24, iyo po ang ikaapat na Domingo nin bulan as in tada Sunday, kung sain dadarahon ta po ang satong tada canister as in i-offer po ini sa offertory. Maot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Duwang anonymous na tig 2,000 pesos, tulong anonymous na tig 1,000 pesos, tulong anonymous na tig 500 pesos, Elwin Demesa, 1,000 pesos. Diyos mabalos po. We are almost done with the Easter season. Ngunyan pong maabot na Domingo is Pentecost Sunday. That is the 50th day since the Resurrection Sunday, Easter Sunday. Kaya iniimbitaran mi po kamo na magsirimba any of the masses this coming Sunday. Let us celebrate the gift of the Holy Spirit. Matindog po. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan po kamo kan mamumuto na Dios, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw, maging giya sa pagkaburonyog sa inman magduman. Salamat sa Diyos. Diyos.